إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша душмек мекхо эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг ЦӀолой Нуруддин. Нуруддин, марша воагӀа. Марша воагӀа. Дала беркат долда хьа хьавара. Нуруддин, беза мархий бетта чухь да-кх вай, юкъера денош да вайна хӀанз, дукха ха йоацаш, укх деношкахь тӀехьара 10 бийса хьаотта езаш. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа шин чухь Лайлатул-Къадр бийса нийсхо яхаш бийса я-кх из. ТӀехьара 10 бийса я-кх из. ТӀаккха хӀара шера кердаденна доах ер хаттар, хӀаьта Дала Къуръан чу ма аьннадий, хӀама кердадоаккхаш хила, хӀама хьоахадеш хила, иман доацача наха пайдане да, хургда аьнна. Из Лайлатул-Къадр бийса хьоахае вайна цун дозал, цунгахь долаш дола хӀама белгалдеш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Амма алар Дала Къуръан чу йоах: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». ХӀама кердадоаккхаш хилалаш, хьехам беш хилалаш, из хьехам, из кердабаккхар иман долча наха пайдане ба шоана. ТӀаккха из Лайлатул-Къадр бийса эггара еза йола бийсашта юкъера бийса я-кх из, из белгалйоаккхаш Дала Къуръан тӀа бӀаьрча сурат доссадаьд-кх из, Лайлатул-Къадр, из цун цӀи тилла, Къадр аьнна цӀи тилла. ТӀаккха Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Оаха из Къуръан доссадаьд, Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха из, йоах. Доссадаьд яхар Лавхьул-Махьфузера лаьттара сигаленашка Дала доссадаьд из, цул тӀехьагӀа Дала кхаь шера бахьан хьаоттадеш, иштта йихи мел цар Ӏодессад из. Дала сий даьд цу бийсан из Къуръан доссарца. Из Къуръан яхар, оаха хьоахаде безам бар, цхьа Ӏаламнаха оалаш да-кх, из Къуръан дӀа мел хьокхаденна дола хӀама АллахӀа сий даьд цунна. Из Къуръан Ӏокхихьа долаш дола малейк, Жабраил малейк, тӀаккха эггара деза дола малейк даьд цо Дала. Деза да. Из Къуръан Ӏотесса волаш вола пайхамар Мухьаммад ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара веза вола пайхамар ва из. Из Къуръан Ӏодесса болаш бола бутт мархий бутт ба, эггара беза бутт баьб цо Дала. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. Шахру Рамадан ба из, мархий бутт ба из, Дала шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба из. Цу Къуръан чу шоана нийсдар долаш, шоана харцдар, нийсдар, шоана белгал хургдола далилаш долаш дола Къуръан да из, аьнна, Дала иштта белгалбаьккха бутт ба из. Эггара беза бутт баьб из Къуръан десса хилара. Иштта Лайлатул-Къадр бийсан Дала доссадаьд: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха из Къуръан, йоах Дала, эггара еза бийса я цох. Из бийса я цох. Вож Духан сурата чу йоах АллахӀа: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Беркате бийса чу доссадаьд оаха из Къуръан. ТӀаккха Дала беркате бийса аьнна цӀи яьккхай цох. ДӀахо йоах Дала: وما أدراك ما ليلة القدر. Хьона хой из Лайлатул-Къадр яхар фу яхар да? Оал, из фуд хой хьона яхар, оал, дӀа цецвола саг. Из фуд хой хьона яхар фу яхар да? АллахӀа вай пайхамарга яхаш да-кх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мел боккха ба цун болх, из хьахайташ да-кх из. Фуд хой хьона из Лайлатул-Къадр яхар? Фуд ма аьннадехь, ليلة القدر خير من ألف شهر. Из Лайлатул-Къадр бийса خير, дика я хьона, من ألف شهر, 1000 беттал дика я хьона из. Из Лайлатул-Къадр чу а йоацаш, кхыдолаш дола 1000 бутт бий, цул дика я хьона. Цу Лайлатул-Къадр чу яь йолаш йола Ӏамал 1000 бетта Ӏа ергйолаш йола Ӏамал еза я хьона из, яхар да-кх из. 1000 бутт вай дагарбаьчул тӀехьагӀа деза тӀа 3 шу хул-кх из кӀезига сов. Цу бийсан Ӏа яь йолаш йола Ӏамал цу 1000 беттал яь Ӏамал еза я хьона. Фуд цун дозал, хӀана еза из Дала? تنزل الملائكة, цу бийса чу малейкаш Ӏодосс хьона, йоах Дала. والروح, Жабраил малейк Ӏодосс хьона. فيها, цу Лайлатул-Къадр бийса чу, بإذن ربهم, АллахӀа пурамца, من كل أمر. Из фу яхар да аьнна, цу бийсан массадола малейк Ӏодосс. Жабраил малейк Ӏодосс АллахӀа пурамца, цу шера сага дегӀа мел долаш дола хӀама дӀаязде аьнна. Общий дӀаязде латташ да Лавхьул-Махьфуз чу. И хӀара шера сага дегӀа долаш дола хӀама дӀаязду цу бийса чу. Шу вож хьатӀайоагӀаш йола Лайлатул-Къадр бийса хьатӀаяллалца сага дегӀа долаш дола рузкъа, цун Ӏоажал, из даькъала хилар, из даькъаза хилар, деррига дӀаяздеш йола бийса я из. سلام هي حتى مطلع الفجر, йоах Дала. Из сатассалца, Ӏуйра ламаз хьахиллалца маьрша я хьона из. سلام яхар маьрша я хьона, цу бийса чу зе хургдац хьона, цу бийса чу шайтӀа зе дергдац хьона, во хӀама хургдац хьона, беркате хургья хьона из. Цхьа маӀан из, шоллагӀа маӀан, цу бийса чу сов дукха малейкаш маьждиге болаш бола наха, иман долча маӀа наха, иман долча кхалнаха, шоай ламаз деча метте, шоай Ӏибадат деча метте, сов дукха цу малейкаша салам телар бахьан долаш, سلام هي, маьрша я хьона из аьнна цӀи яьккхай цох Дала, حتى مطلع الفجر, Из хьахилалца. ТӀаккха маьркӀажа ламаза ха дӀайолаенначул тӀехьагӀа дӀайолалу из, маьркӀажа ламаза ха хьаяьлча, Ӏуйра ламаз хиллалца болх беш я из, маьрша я из, Дала шийгара дийхачунна дуӀан жоп луш я из, цу чу йолаш йола Ӏамал Дала совйоаккхаш, иштта йолаш йола бийса я из. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цу Лайлатул-Къадра дозала дувцаш: «من قام ليلة القدر», из Лайлатул-Къадра бийса дийна волаш вола саг. Къадр яхар фу аьнна да, эрсий аьлча, предопределение оал цунах, хьона лаьрхӀа дегӀа долаш дола хӀама аьнна да-кх из, из бийса я-кх из, хӀама догӀаш йола бийса я-кх из. Дала. «إيمانا واحتسابا», иман дилла волаш, из бакъдеш волаш, цох тешаш волаш. Цун хургбола маьлага хьайна АллахӀагара са а тувсаш, са тувсар яхар чӀоагӀа из лоадам болаш, чӀоагӀа керттера хӀама да из. Ӏай моллагӀа Ӏибадат дечарна, Ӏай ламаз дечарна, Ӏай марха кхоабачарна, Ӏай тахӀаджуд дечарна, Ӏай сагӀа лучарна са тувса деза АллахӀагара, АллахӀа дика уйла е еза Ӏа, цунах АллахӀа сона маьл лургба-кх аьнна. Иштта из бийса дийна волаш вола саг, иман дилла волаш, са а тувсаш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт дергда цунна, йоах Дала. Из Бухарес, Муслима дийца сахьихь долаш дола хьадис да. Из боккха ба. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, малагӀа къинош да укхаза гешт дераш аьнначул тӀехьагӀа, доккхий дераш, зӀамига дераш яхараш ба. Йоах, цхьаболчар зӀамига дераш мара гешт дергдац къинош. Из тоба даь вале, цу бийсан цо тоба даь, массадола къиношта гешт дергда цунна. ТӀаккха цу бийсанна тоба ца деш саг хала хилац. Даькъала махьрум вола саг вий, массадола дикагӀа ваьнна вола саг мара хьайгвац цу бийсанна тоба ца деш. Ялсмален Ӏуйраш хьайийлла латт, Дала хьачувоал яхаш, «يا باغي الخير أقبل», дика дар де ловш вар хьатӀавоал яхаш, жожагӀатен Ӏуйраш дӀакъайла латт. Хьайийлла латт ялсмален Ӏуйраш тӀа, жожагӀатен Ӏоттаваь хӀама метташ латташ вола саг мишта хургва? Декъаза ваьнна саг мара из хӀама дергдац, из бахьанца. Цу бийсанна тоба де деза, къиям де деза. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вар, йоах Ӏайшата: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча вар, «يجتهد في العشر الأواخر», цу тӀехьарча 10 бийсан къахьегаш вар из, «ما لا يجتهد في غيرها», кхыйола бийсашка хьегачул дукха къахьегаш вар из, 10 бийса хьатӀаеначул тӀехьагӀа. Нах кӀеззига лаьма ма лой, хьалхарча деношка саг кӀеззига иштта къахьегаш хул, сутара хул, Ӏамал хьайра, тӀаккха ха дӀа ма дутта кӀаьдлу из. АллахӀа из тӀехьара дар дий, Рамадан, беза баьб из хьалхарчул. Саго кхы чӀоагӀа къахьега долаш, зем санна ба-кх из, цун испытание я-кх из. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха йоах, Сахьихь Бухарес доагӀаш дола хьадис да-кх из, «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر», из 10 бийса хьатӀаеначул тӀехьагӀа, «شد مئزره». Из фу яхар да, «شد مئزره»? Ший юкъ дӀаехкар цо, юкъ дӀачӀоагӀйора цо, юкъ дӀачӀоагӀъяхар ши маӀан долаш да. Ӏибадата геттара чуводар из, чӀоагӀлора из, кхалнаха гаьна воалар из, цӀагӀарча исташка гаьна воалар из. «وأحيا ليله», из бийса дийнайора цо. «وأيقظ أهله», ший дезал сомабоахар цо, цар ламаз де долаш, цар тахӀаджуд де долаш, цар из бийса дийнъергйолаш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхы иштта хьадисагахьа, из 10 бийса хьатӀаеначул тӀехьагӀа Пайхамар вар, «يجاور أي يعتكف ويلازم», маьждиге иӀтикаф деш вар из, «في العشر الأواخر», цу тӀехьарча 10 бийсан, «من رمضان», мархий бетта. ТӀаккха из цун дозалах лаьца. ТӀаккха дукха нах хетташ хул цхьаькха, малагӀа бийсашка хул из аьнна. Эггара дикадар из 10 бийса лораяр да. 10 бийса лораяр эггара дикадар да. ТӀаккха кхыдолча хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 10 бийса лорае вӀаштӀехьадаьнна доацаш, цхьацца могаш воацаш хӀама хинначунна: «تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر», витр йолаш йола бийсаш я, цу тӀехьарча 10 дийнахьа. Нечётный йола бийсаш я, 21 хила из, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 26-гӀа, 29-гӀа, уж бийсаш лорайолаш цо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикадар ма аллара, из еррига лораяр. Еррига 10 бийса. Еррига 10 бийса лораяр да, из суннат да, цун дозалах лаьца. Иштта аргда-кх вай, Дала беркате бийса яьй цох, цхьаькхаза яхар вай, Дала Къуръан доссадаь бийса я из, Дала шийна чу малейкаш Ӏодоссадеш бийса я из, Дала шийна чу сага цу шера мел долаш дола хӀама дӀаяздеш йола бийса я из. ДӀаяздеш бийса я. Дала дуӀанна жоп луш йола бийса я из. والله أعلم. Из да. Нурдин, Даьла раьза хилва, баркал. ХӀанз из бийса хьатӀайоагӀача хана, е тӀехьара 10 бийса хьатӀайоагӀача хана, наьха хаттараш хул-кх, цу бийсан деча бакъахьа фу дар аз аьнна. Лоаца хьоахадий вай? МалагӀа хӀама деча бакъахьа хургда? Цу бийсан цхьаккха шеко йоацаш эггара еза йола Ӏамал да-кх, хӀанз товр вай аьлар-кх из: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا». Из Лайлатул-Къадра бийса дийна волаш вола саг, цу бийсан чу къиям даь волаш вола саг, Цо цу бийсан таравихь даьчул тӀехьагӀа, цу бийсан цо маьркӀажа ламаз даьча дӀайолалуш ма йий из. Пхьержа ламаз даьчул тӀехьагӀа цо таравихь деш, таравихь яхар къиям да-кх из. Из цо даьчул тӀехьагӀа, иман дилла волаш, маьлага сатувсаш, цо из даьчул тӀехьагӀа, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел даха къинош гешт дергда цунна, йоах. Иштта Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа сутара беш хиннав нах, из бийсан деш дола ламаз наха дергдолаш. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара деза долаш дола ламаз бийсан деш дола ламаз да шоана. Из бахьанца из бийсан деш дола ламаз, из саг соввалар, из ламаз цо дукхадар. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан деш дола ламаза фу аьннад: «عليكم بقيام الليل», бийсан деш дола Ӏуйкъара ламаз делаш. Ӏуйкъара ламаз оал цох, тахӀажжуд хилда из, къиям хилда из, салатул-лайл оал цох, таравихь оал цох, тӀаккха наб хьагӀаттачул тӀехьагӀа Ӏаламнаха кӀезига Ӏовижа тахӀажжуд оал. «عليكم بقيام الليل», Ӏуйкъара ламаз делаш. «فإنه دأب الصالحين قبلكم», шул хьалха дӀабаха болаш бола солихь нах бий, цар Ӏадат хиннад шоана из. ЦӀена нах, Пайхамара, صلى الله عليه, Пайхамара асхьабаш, царна тӀехьа баьхка болаш бола табиӀинаш, дика нах, цар Ӏадатах, цар балхах да шоана из къиям дар, бийсан тахӀажжуд ламаз дар. «وهو قربة إلى ربكم», шо шоай АллахӀа, шоай Даьла гарга вахар да шоана из, йоах, из бийсан оаш ламаз дар. «ومغفرة للسيئات», шун къиношта каффарат да шоана из, къинош дӀадоахаш. «ومنهاة للإثم», хьо хьарам хӀама юхатохаш да хьона из. Юхатохаш. Дала ма йоахий Къуръан чу: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Из ламаз оаш хьадаро, Дала из ламаз хьадар бахьан долаш хьарам хӀама, во хӀама юхатохаш да шо. Юха ца тохе фу де деза саг? Ламаз деш ва, дегӀара хьарам хӀамаш дӀадаллалца, во хӀамаш дӀадаллалца, хьай ламазга хьажал юха тӀаккха хьалнах. Хьай ламаз хьатоаделахь. ТӀаккха хьа ламазгахь я хьона из ишкал, из мушкил, из проблема. Проблема. Ламаз хьатоаделахь. Цу бийса чу дича фуд кхы а дика? ДуӀа дар. ДуӀа деш бийса я-кх из, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшата хаьттад-кх: «يا رسول الله, аьлар цо, хӀай Даьла Элча, أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟» Из Лайлатул-Къадр бийса мала бийса хайначул тӀехьагӀа фу аргдар аз цу чу аьннадале, Пайхамаро аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: «قولي, Ӏа алалахь: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Везан Даьла, я АллахӀ, яхар да-кх из, хьо гешт деш ва, хьо гешт дар дукха дезаш ва, са мел дола къиношта гешт делахь, хьакъ лар йоацаш дӀадахалахь са къинош, яхар да-кх из, из дуӀа дукха дар. Дукха дар. Из доацаш дуӀаш. ХӀана аьлча хьа, цу шера хьона лаьрхӀа дола хӀама дӀаяздаь дола бийса хьона. Цу чу хьайна гешт дар деха. Хьай да-нана гешт дар деха, бусалба наха гешт дар деха, хьай вахаш волча шахьаре, хьай вахаш волча мохк бусалба нах беха, бусалба наха гӀо дар деха, кӀалбиса наха гӀо дар деха, хьай дезала дуӀа де. Хьай дезал, я АллахӀ, Даьла, са дезал во новкъостал лорабелахь, са дезала беркат делахь сона, цардамаш ца доагӀаш са дезалашта. Са дезала дуӀа де. ТӀаккха цу бийсан даь долаш дола дуӀа жоп луш да, дас ший дезалхочун даь дуӀа жоп луш да. ТӀаккха къонахошта дуӀа деш, царна дар дехаш, дукха къахьегаш йолаш ва из бийсан. ХӀаьта дукха дола дуӀа цун хила дезар: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», яха дуӀа да. Цхьаькха дуӀа да Къуръан чу доагӀаш: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Тха Даьла, укх дунен чура дика далахь тхона, къематдийнара дика далахь тхона, жожагӀатен цӀерах лораделахь тхо. Цо массадола хӀама чулоац. Укх дунен тӀа мел долаш дола дика хӀама чулоац цо, укх дунен тӀа мел долаш дола во хӀама хьо лоравеш да из. Иштта цхьаькхаза яхар вай цу бийсан яггйолаш йола Ӏамалашта юкъера мала я, лоацца аьлча, бийсан къиям дар, тахӀажжуд дар. Хьайна ма лов, боарам бац Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бийсан деш дола ламаз мала ба аьнна, масна, масна, шишша ракаӀат шийна ма лов хьаде аьннад, тӀаккха Ӏуйра ламаз ха хьатӀа гаргарчарна витр де дӀадерзадаь доагӀаш. ДуӀа дар, дуӀа дар, дукха дар. Къаьстта хӀанз вай аьнна дола дуӀа дар. Къуръан дешар. Цхьа шеко яц Къуръан дешар, цу бийса чухь, укх бетта чухь эггара еза йола Ӏамал хилар, хӀана аьлча Дала Къуръан доссадаь долаш дола бутт ба из, Къуръан доссадаь йолаш йола бийса я из, из Къуръан дешача кӀезига цун маӀан кхетаде хьажар, цун уйла е хьажар. Сихван Къуръан ца дешаш, сиха чакхваргвар со яхаш. Из цун кӀезига уйла е хьажар. ХӀанз дукха, да, телефонаш дукха, массанахьа Къуръанаш долаш да-кх, ца ховш долчун маӀан кӀезига перевод дукха хӀама да-кх вайна хӀанз долаш. ТӀаккха из Къуръан массанена киса доаллалца хӀанз. Хьалха-м Къуръан леладе ца иштта саг юхаозалора, наха моттигаш хургдий хьо аьнна хеташ. ХӀанз массавола саг телефон киса йоаллалца, телефон чу дунен мел йолаш йола приложенеш йолаш, Къуръан тӀа долаш, безам болча Къуръан долаш да из телефон чу. ТӀаккха зикр дар, тасбихь яккхар, «سبحان الله وبحمده» алар, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхаш дола зикр, эггара дезагӀа дола зикрай юкъера зикр да из, из дукха яхар. Дукха яхар. 100 мукъа из алар, хӀана аьлча, из аьнначул тӀехьагӀа дагара ваг воацаш маьл хургба цунна цу бийсан из тӀакхоаче. ХӀана, Дала 100 дика язду цунна, валлахӀи, из бийса йоацаш хана 100 во дӀадоаккх цунна, 10 лай хьалхавита санна Дала маьл язбу цунна. Маьл язбу. Цу дийнахьа шайтӀа цхьаккха хӀама зе дергдац цунна, йоах. ТӀаккха цу бийсан из тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, из дагара ваг воацаш маьл ба цунна кхоачаргбар. СагӀа далар. Эггара еза Ӏамал, Ӏамал я тахан сага сагӀа далар, сагӀа даккхар, цу бийсан из тӀакхоаче, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа цо сагӀа далча, Ӏуйре хьахилча, Дала совдоаккхаргда цунна из, 1000 беттал тийна дола сагӀал дикагӀа долаш хургда цунна из. Кхы а АллахӀа ший лайначунна совдоаккхаргда. ИӀтикаф дар аьттув болчунна. Маьждиге дӀачуваха, из 10 бийса дӀайолалуча, валлахӀи, хьаарца ца валар-м эггара дикагӀа дола иӀтикаф да. Бакъда ший из аьттув беце, бийсан дӀачуводача, ший маьждиге таравихье дӀачуводача иӀтикаф де, нигат де дӀачувода из, цул тӀехьагӀа ший дӀа Ӏуйра ламаз даь юха цӀавоагӀаргволаш. Иштта де йиш йолаш да. Дезал сомабахар. Дезал сомабахар суннатагӀа да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу бийсанна ший дезал сомабоахаш хиннаб, уж дезал хьасомабаьхе, царга ламаз дайтар, царга дуӀа де аьлар. Нурдин, Даьла раьза хилва, баркал. Нурдин, хӀанз Ӏа хьоахадир-кх из дуӀашта дуӀа дар, унахочун дуӀа дар, да-нана дуӀа де аьнна, тӀаккха цхьаволчун хаттар оттаргда-кх укхаза, сай дунен хӀама деха мегаргдий аз цу бийсан аьнна, кӀезига дунен паргӀата хургйолаш. Муса пайхамар, عليه السلام, аьннад аьнна хьоахадаьд-кх: «Я АллахӀ, Везан Даьла, укх дунен чу хьашташ хул са, хьога кхайка Ӏеха хеташ, хьогара деха Ӏеха хеташ». Цига чу АллахӀа цунга аьннад аьнна: «Хьай дӀа бедаргӀа тух доацаш висачул тӀехьагӀа сога кхайкалахь, хьай дӀа доахарна дӀадала доаккхар», оалий цунна, из ялат доацаш хьай висачул тӀехьагӀа сога кхайкалахь. ТӀаккха Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, дӀа сандалех маьчех тохаш дола бахтар да-кх из, из доацаш бисачул тӀехьагӀа АллахӀага кхайкараш. Из бахьанца кхы хьанга кхайкаву АллахӀа ца кхайка, хьанга дехаргда аз? Хьайна рузкъа дехе, хьайна могашал ехе, хьай моллагӀа долаш дола хьашт АллахӀагара Ӏа дехача, АллахӀа жоп лургда хьона. АллахӀ шийгара дехача гӀадводаш ва хьона. Нах-м шоашкара дехача, эгӀаз болаш бий, кӀорда ва царна. Бакъда АллахӀ шийгара дехача гӀадводаш ва, шийгара Ӏа ца дехаре, АллахӀ эгӀазводаш ва. Из бахьанца АллахӀагара деха мегаргда, дунен хӀама деха мегаргда, рузкъа деха мегаргда, могашал еха мегаргда, из мегаргдолаш хӀама да. Даьла раьза хилва. والله أعلم. Даьла раьза хилва, баркал. Нурдин, тӀехьарча хӀанз из бийса хьатӀайоагӀача хана цхьа наха юкъе цхьацца къамаьл дараш-кх, цхьа белгала е ламаз де деза, масала, е сурат Фатихьа даьнначул тӀехьагӀа е сурат тӀехьа дешаш, е миссел яхаш, цхьацца къамаьлаш дац из ламаз хьакъехьа. ТӀаккха е дуӀа де деза аьнна, цхьа кхайкха дуӀа хьоахаде, хӀанз вай хьоахадаь да Ӏайшата, رضي الله عنها, хьоахадаь да дуӀа доацаш, кхы дуӀа да яхаш. ХӀанз из бух болаш дий из хьоахаде вайна латта. ХӀанз къаьстта Лайлатул-Къадри бийсан хьурмата да е ламаз, цу хьурмата деш да е дуӀа, цхьа пайхамарагара хьадена доацаш, лаьрххӀа цу бийсан деш Ӏибадат да ер аьнна, дӀа бисмилла дийшачул тӀехьагӀа, массайтта къулхӀу дешаш, кхыдола хӀамаш деш, цхьа запись хул вайна, массанахьа лелаш, из цхьаккха бух болаш къамаьл дац, из дӀай-хьай тувса тоам болаш хӀама дац. Из вай ма аьларе, тхьовра эггара деза долаш, Ӏодar-кх вай. Тахаджуд ламаз де хьайна, цаӀ де, шиъ де, кхоъ де, массайтта ракаӀат де, Къуръан деша, Даьла хьоахаве, тасбихь, бакъдар доацаш дола хӀамаш юкъе ца доахаш. Из бахьанца эггара дикагӀа дар малагӀа да: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шоай ховш деце, йоах Дала, ховчарга дӀахатта. Массанахьа тахан дийша нах ба, имамаш ба, дӀахатта, бух болаш да ер, бух болаш дац ер аьнна, шоай хӀама дӀай-хьай тасале, хӀама доаржале, хӀама хаттар. Из нийса да. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа чакхйоалача тӀехьара лоацца цхьа ши хаттар белгалдеш ловра сона, цхьа Даьла къахетамца вай мехка дукха нах хӀанз тӀехьарча хана сагага марха дастийта яхаш йола хӀама чӀоагӀа даьржа да-кх, цхьа Даьла къахетамца со нах совбувлаш. ХӀанз сагага марха дастийтар, марха дехкийтар мел маьл болаш да из хьоахаде вайна. Пайхамара аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: «من فطر صائما», марха кхаьба волаш вола саг вий, цунга марха дастийтар, «كان له مثل أجره», из марха кхаьба волаш вола сага хинна бола маьл бий, из миссел маьл хургба хьона. Хьай марха кхаьба маьл ба хьона, цо марха кхаьба болаш бола маьл ба хьона. «غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Цкъа из марха даьста волаш вола саг вий, хьачувийха саг, цун маьла хӀама эша ца луш, цо марха кхаьбача миссел маьл хургба хьона аьнна. ТӀаккха цхьаъ из да, шоллагӀа из сагӀа да, из кхоалагӀа из итӀам оал цунах, хӀама дӀаийтар да, эггара деза долаш дола Ӏибадаташ да-кх из, Даьла ший духьа цо нигат даь сагага цо марха даьстачул тӀехьагӀа эггара деза йолаш йола Ӏамал я из. ТӀаккха цхьаькха вай капельница оттаяр хаттар хул вай дукха даьржа. Капельница оттае йиш йий аз, марха тоха йиш йолаш бий яхаш. Марха долаш вола саг, из цунга лораш, цунга капельница оттае оале, нагахьа санна дийнахьа капельница оттае йиш йолаш ва из, марха тоха йиш йолаш ва из, пхаьнаш марха тоха йиш йолаш ва из, цӀока кӀал а марха тоха йиш йолаш ва из, тоха йиш йоацаш дола мехий капельница мала я, дегӀа дӀа чӀоагӀдеш, саг вузвеш йола капельница оалий цунах, гӀизаи оал цунах, уж, Да, глюкоза, цу тайпа, иштта сагара цхьа моцал дӀа а йоаккхаш, саг вазвеш вола, саг цхьа активно хьавеш вола, уж мо капельница йоацаш, хьайна езаш йола антибиотик хилда из, обезболивающий хилда из, моллагӀа хьай молхаш хилда из, дегӀа аьнна, цар марха бохадеш дац. Цхьаькха хӀу, Нурдин, мераш тохаш да, эрсий меттала спрей я из, мераш тохаш мовх, е лергаш тохаш яле, цох хьаькъал вахтий? Мераш ца техаш бахьа я. Мераш тохаш яр ца техаш бахьа я. Ӏаламнаха, цхьацца Ӏаламнах бабба цо марха дохадац яхаш, хӀаьта вай мазхӀаба сона дагадоагӀача из марха дохадеш я, хӀана аьлча мераш Ӏотехачул тӀехьагӀа цо къомайга чу из хьакъахьал хьаотте, из марха дохадеш я. Нагахьа санна геттара саг кӀалвиса, из са даккха, из могаш веце нагахьа санна, ца техача ваг мишта лу из, хӀаьта из дехьа хьакхаьбача тешам хургда цунна. Ца техача гӀоле я. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Даьла раьза хилва. Дала маьрша лелва, баркал хьона хьавара, уж хаттараш тхона хоза белгалдара, АллахӀ раьза хилва. Дала маьрша лелва. Дала ер мархий бутт кхаба, ер мархий бетта тӀехьара бийсаш лорае, Пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, إيمانا واحتسابا, иман дилла дола, сатувсаш дола марха кхаба Дала товфикъ лолда вайна. Амин, амин. Ер хьатӀайоагӀаш йола бийсаш лорае Дала товфикъ лолда вайна. АллахӀа вай марха къоабал долда, вай Ӏибадат къоабал долда. Амин. АллахӀ раьза хилва хьона. Даьла раьза хилва хьона, Нурдин, баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва. Вай духьара шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тоӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вай ший дезар, вай ший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.